Nga ar soo bang Sanpon, u mih da phi yong kynthai, na katai ki yung. Wei pyrkhat no Sanpon, ar ngut i chi phi yu ta, lada mih phi da phi, sa wi ngal kam nei. Hek ki pli ki khan. En lai ki kat chwa poi ki le. Lam ngi ki res khet ngau thoh hadien. Man ki rekaw saw te. Ki wat hei. Kat di nga ka bei, kat ni ngau si ki. Ta kthang i mynsiem na. Hadien te. Ngi ki res khet u yang khet te. Toh hi res khet ngau ka kha ki. Ki mai, man sñiawthoh, ki bir sñiawthoh u ra. To, nga e jan. Sñiawthoh ko hadien. Ai, tu nang dei ai. Ya, hal na sui nang sengsa, dat nang dei kana. Mai phone. Sen kana na. Bye bye. Sen na bon ni. Ta pang phone na. Mai phone nga pa dam ma. Dam. Oi, tu he sne ka tu wat ma chon ma yong ai. Dat ki lok so do am, ro pui pang ka. Oh, sne bo ka tu he ma ru tu man. Ne. Ma ma soram ni ko tu. Ya. Iste, ya dur da man la. Iste, so do sne lok so. Ok be ka le ngai ka. Oh, na he ma. To no ke. Eh, ne yong i ha, bro. Yong i na, bro. Em pynai mi mo. To sna, tang wat man forum hi forum di bro ma ko sa, am forum ma kam chum sngaw. Ki sngaw mo klam de pher. Alat sngaw wa de klam pher khor na. Iste ini ko klam mo, spang yong mai. Hab rap ber mo. To sna, lem em pyntan sambha. Tang wa sendong thliat yong phi chwa klam phi. Am jooh klam kluma re, bro. Em rama klam do pher. I chok na dat nur ka tang yut ne seram ka. Mo. Nga sini nu seram yut. Hap bo e me semen ma. Setir mo ai me. Ba le dor le ne, bai. Kum seram re. Ta, le swer ka klam. Ai nga la ya. Lada yan ngau phi ni le sngaw. Man khna surok ka ta ne. Ai bha la ta. Ban he ki ya. Be khan khna surok ki de. Yes ne, tot pyndep i ong ne. Ai, yon ga wi sngi te, wi jam le. Biang ha yu pat sa jai ne. Pila ne, nam ka, som nam slam ne. Ai yon o i. Sanpun phlak ngai. Em ra daw yow, Mayan. Leni wan mai. Wan la thaw khih phi Sanpun. Pun, ni khih de phi kam ni yow phær ha phi, yow sngewsih nang. Em hi ra. Kam em hi ra. Tang khana di khana nong Pun. Teste daw yow. Tang khana ya me le. Te sop de re. Ka da man ka bei kam tai. Teste Pun, ni te na te sngewthuh se. Tang wan. Ki khih yan sa. Tang chong sra ta yung sra bai re. Te ong la chi juai, sra chi juai. Sa chi juai. Te mani ki Sanpun duk phi lai sa chi juai. Te sa ka ha yung la. Ya cha nong, phi jong kynthai. Ni te wa sih ka bei na te sngewthuh ro. Tang wa boi ap ra kai ka te. Ni ka bei nong, ba pynsngewthuh ka le, sngewthuh de ka re te. Teste daw yow, du sngewthuh ro mo mi sa him sa lait le. Ki bru le, ye i bai klam ge. Te na te sngewthuh ka Sanpun, wa klam i bru i. Ai bha, du, le bynta yong ka bei le, yong cha klam i. Sei wi le. Sui mih ka kami ne yung. Tangwa bha mih ka. Rap sting kitæ jingmut. U toh le chang ba hetai tæ sñiaw dor em slem ka le. Ka bei ki sang, suk u yow beiñ. I bru da u duk mai, Sanpun. Wa di i phan le, nga hun ko be ni musam. To Sanpun phi le, boi lar ka chwai. Boi sa ka stai, sa ka yung. Neibhah, lada mih, sa phi than na yung nong, ka bei da, lait lut ba ko sa. Tæ, sien khat nai tæ, ko ar ka mih na yung. Tang rukom le ka bei tæ. Em sñiaw ar yow bang ta ka jang la. Tæ Sanpun, wi tæ sñiaw thaw ba. Tangwa, khat ka se, phi yong kynthai tæ. Mei jis khat tæ phi hap bung le yung tæ. Lada man khat man le, ya cha ka na Sanpun. Khat ka Sanpun, da miat ne. Tæ da mih phi neitai tæ, ka ye u pait kata wa yung, man rip. Pol da jia mih phi neitai. Katæ, itai yung wan yu pait wi man rip. Wa jia toh khlad ka bei wan, khlem em bru sa itai. Kamnu noh ata Sanpun, sep roi tai yung. Khat ya lo ha Sanpun, kam phi yong kynthai. Kam nga u chynrang, ma chong itai, ma chong rta itai le, em hok are. Tæ daw Sanpun, phi pyrkhat da miat na. Tæ kam nga ma dei chong ne bo heitai tæ, bo hadien habud, tang em u kynching nga, keno Sanpun. Tæ daw yong. Sien pyrkhat tæ kam tæ hei, tangwa ni dio phera ka bei da kom man ko. Na dong sdong le. Na lor bakla ko. I ki khon sñiaw thoh i ka, hadien che i dong kylla ko. Kamnu daw yoh sñiaw bong chong heitai. Tæ Sanpun. I tæ kam tæ hei. I khon yong ka, lada yoh tæ bakla ko, da bakla le. Tang ya pynjam, tadong ha pynjam khmut, pynjam khmat ai. Khnang wa, tæ ka sik roi lait u mei. Tangwa. I tæ si Jowai bola Sanpun, tæ de hok ai. De la chung de. Ya cha ga ka tu kan nei. Nga ya jan de, a sñiaw thoh ka bei. A pynyoh blai ka. Tæ u chung bakla yong ka, u sñiaw thoh ko pyndakai ka. Nga ar sñiaw bang Sanpun, u mih da phi yong kynthai, na katai ki yung. Wi pyrkhat no Sanpun, ar ngut i chpa yu ta, lada mih phi da phi, sa wi ngal kam nei. Katnu Sanpun, ba chah burom. Ador dep chah burom sa ka, sei tæ wan dep no. Yow katnu sa Sanpun klam rui. Lat put sa tæ kom man tæ. Tæ Sanpun la chim dep. Ni sa Jowai da bola ra. Tæ daw yoh. Chisien pyrkhat wa tæ. Da mut kata ka yung ai tangwa. Em ha i chem me tæ. Sñiaw em sien u chong biang itai ha yung sa. Tæ tæ em bru kwah chong itai yung. Tæ Sanpun. Itæ nga la sñiaw thoh ba ke. Ai bha nga la. Tu sien pyrkhat em jok bait nga. Tangwa. Hei jingim no Sanpun khat arsien na ei. Ei bha lam khat arsien re nong sep man bru ei. Tæ Sanpun la chung pai. Ya cha ga kat o le ka bei. O, da puan pho. Nga ong jan da lai hok pho. Han pa ya nang tip bait pho pyrkhat. Hei, man da klam le klam phre mo. Le e sang.